El orgullo de ser puntano solo se siente en el pecho. Es pertenecer a un lugar donde habita la paz. Es valorar la tierra donde se vive. Es conocer sus raíces. Ser puntano es mucho más que haber nacido en San Luis. Es nacer en el corazón del país. Es ser parte de la naturaleza, donde nuestras sierras, arroyos, yuyos y zorros nos acompañan a la escuela. Es donde aprendemos que desde la época de General San Martín, héroes puntanos los siguieron en el cruce de los Andes, dando la vida por la patria, y pocos lo saben. Pueblo solidario, sí la hay. Nos representa ante el mundo, y eso nos hace sentir feliz. Todos nos conocemos solo por el hecho de compartir el mismo cielo, el mismo aire puro, los mismos olores, flores, talas, molles, chañares y nidos de aves multicolores, que con sus cantos arrullan a las siestas. Thank you.
Amo de Merlo, sus claras mañanas, el sol asomando entre las sierras, despertando a cientos de pájaros mañaneros. Amo de Merlo, sus noches de luna llena, sus astutos y escurridizos zorros escondiéndose entre las calles de la ciudad. Amo a Merlo. Yo como niño celebro vivir en Merlo, donde aprendí colores nuevos en sus sierras, plantas, arroyos y piedras, donde las caminatas, los juegos con amigos están rodeados de tranquilidad y seguridad. Y digo, puedo caminar sin miedo, porque mi pueblo donde puedo respirar aire puro, donde mis sentimientos se agudizan ante tanta belleza. Ser puntano me enseñó a celebrar la vida, tradiciones que el folclore no es aburrida, sino una fiesta en cualquier esquina. A desfilar a caballo, que cada fiesta patronal o local es eso, una fiesta de todos. Muchos no nacimos aquí, pero ser puntano es un sentimiento que hace que uno no se quiera ir, que sienta que San Luis es su casa. Y ese gran amor construido entre todos hizo que alguien compusiera un himno, donde las voces de puntano y puntana por elección se escuchan como una sola. El corazón del país tiene un nombre.